Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Yes, Samba Gutter. The oldest drainage system na Salone. Wi want fɔ tek am frɔm usay Samba Gutter stat so, te to usay i go ɛmti na Brook Street, Siaka Stevens Street. A dawt if wi go mit ɛnitin de egen. Yu dɔn si usay i stat, nɔto so? Na in dis o. Di wɔndaful Samba Gutter. Na yu si so. If dɛn sɔpoz fɔ gi wi awɔd fɔ exploring Sierra Leone, this is gonna be the video. E, na di vidio dis. If dɛn fɔ gi wi awɔd fɔ bring kam to yu Samba Gutter in real time, October 2022. Ivin do na Novɛmba, na di fɔs vidio dis insay Novɛmba 2022 we wi de ɔplod. Luk di statin ɔf Samba Gutter, ba. Yu de si? We di gɔta na ya? I dɔn brok. I dɔn krash. I dɔn fɔdɔm. Yu si? I nɔ fiba lɛk se sɛf na ya i stat, nɔto so? I nɔ fiba lɛk se sɛf da drenej de bin de ya, nɔto so? Bɔt frɔm yanda, i kam ɛn kɔnɛkt na ya. Yu de si di briks dɛn, ɛ? Nɔ wɔri o. Wi kam rɛdi fɔ dis patikyula ɛksplɔ tide. Yɛ, di tim mɛmba dɛn we kam, dɛn rɛdi, dɛn bin pripia fɔ dis. If yu de aks se, "Na insay de una de?" Yɛs, na insay. Na mek a tɛl yu jisnɔ se, if dɛn sɔpoz fɔ gi wi awɔd, dis na di vidio. Wɛn las yu si Samba Gutter? Wɛn las? Wɛn las yu si Samba Gutter? The oldest drainage system in Sierra Leone, Freetown, Sierra Leone. Bikɔs yanda, yu dɔn si naw? Sɔm ples dɛn, dɛn dɔn bil ɔntɔp di gɔta. Ɛ? Sɔm say dɛn, di gɔta dɔn fɔdɔm. Dɛn briks dɛn we yu de si. A nɔ no. Bɔt yu gɛt fɔ bi di jɔj. Bɔt mek wi bring dis kam to yu. Samba Gutter yu de si so. Yu si, ɛ? Garaj, wreck cars. Ɛ? Wetin wi go tru na ya? Wɛl, na di vidio yusɛf de wach. Yu si? It's Explore with Triple A. Wi dɔn kɔt am fɔ yu, wi dɔn kam bak na di gɔta ɛj. Oke. Luk na ya nɔmɔ naw. Wetin yu notis? Na so wi stat Novɛmba na ya. Yu si di gɔta, ɛn? Ɔl ya dɔn brok. Ɔl ya. E, luk o, luk. Yu si am? We kam go insay gɔta. Rimɛmba di ɔda de we wi de waka na bich? A tɛl wi, nɔto so? Yu si am we i kam trowe sɔntin? Nɔ, na wata. Na in fɔ rɔn na ya, nɔto dɔti. Na dɔti i kam trowe so. And that's not how it's supposed to be. Frɔnt di kamɛra. Yu no se ɔl ya na di briks, na in bin de. Lɛk aw yu de si am de so. Bɔt luk ɔn dis pat we wi de waka, ɔl dɔn brok. Na in mek we di ren kin sidɔm bɛtɛ bɛtɛ wan, ɔl insay ya de flɔd. Ɛn na we i kin flɔd, ɔl dɛn dɔti ya we yu si ɔntɔp ya so, na so dɛn tek kam ɔntɔp ya. We di wata kin ovaflo. Yu si, ɛn? San san tɛm. Luk usay dis yɔŋ man bizi. Luk wetin i de du. Jɔs pritɛnd lɛk se i de akt. U de pas ya? Yu si, ɛn? Lɛ wi lisin am ba. Kanal de brok dɔŋ so. Ya. We brok te, si we i de it bak di ples. So i de it di ples. Na di briks ɔl de go so, we big ren kam, ɔl de brok kam dɔŋ, ɔl de go. Ya, i dɔn pas 15 ia dɛn de kam snap snap ya. Dɔn pas 15 ia. So if una bak de snap bak, una kam ɛp bak na di snap. Una mek fɔ wi go bɛtɛ. A nɔ laf o, rialiti tɔk. Di ples dɔn snap te dɛn go. Dɛnsɛf pipul bak dɔn kam snap. Yu yɛri di yɔŋ man, ɛn? I se 15 ia dɛn dɔn de snap snap na ya. Dɛn nɔ mek. Mama na i drɔ pɔlitiks kam insay. Yu de si? Jɔs wetin i de tɔk so. Se di brik sayd dɛn ɔl dɔn kɔlaps. Wetin na di mɛmri we yu gɛt fɔ Samba Gɔta? We di payplayn? Di mɛmri we yu gɛt fɔ Samba Gɔta, na so i bin tan? Ɛn? Bɔt luk wetin wi gɛt naw. Lɛk ya, na di briks na in brok ɔ na dɔti na in ful ɔp so? Garaj na Salon. Wetin yu tink se dis? Na dɔti dɔn ful ɔp di gɔta? Na so wi stat Novɛmba 2022. Wi gɛt a lot of exciting videos dɛn we de kam fɔ dis mɔnt. Wi rɛdi. Wi op se yu rɛdi. Yu si aw wi stat am naw? Yu si, izi we fɔ lɛ dɛn trowe dɔti. Na ya, na izi we dis. Nɔ so? A dɔn tɛl yu se nɔ wɔri, we came prepared. Na Explore Triple A nɔmɔ go du dis. We wi se wi wan sho yu, wi de sho yu. Na so. Samba Gɔta. Oke. Wi dɔn kam Pademba Road. Yu dɔn si am? Yɛ, na de wi pas. Ɔrayt, wi dɔn tray. Bɔt wetin na di mishɔn? Fɔ go rayt dɔŋ. Usay de ɛmti? Wɛl, lɛ a lɛf wi. Wi go gɛt di sight and the sound from Pademba Road to Siaka Stevens Street. Bɔt stil, wi de fala Samba Gɔta. Mek shɔ se yu sɔbskrayb. Share dis vidio wit ɔda pipul dɛn. we dɔn te dɛn nɔ si di oldest drainage insay Freetown, Sierra Leone. Wɛl, if dis nɔto yu kayn vidio, nɔ wɔri, yu nɔ vɛks pan wi. Nɔ, yɛ, nɔ vɛks pan wi. Wi de kam wit smɔl vidios dɛn. A dɔn tɛl yu se if wi sɔpoz fɔ gɛt awɔd, dis na di vidio. Bɔt yu luk wetin wi du nɔmɔ naw. Mek a tek bak sit, dɛn wi gɛt the sight and the sound from this particular Samba Gɔta video. Ya na Point Street. Point Street. Ya na West Street. Ya na West Street. Di prɛs. Ya na Grove Street. na William Street. William Street. Ya na Charles Street. Ya na Charles Street. Ya na John Street. John Street. Dɔn bil ɔp ya so. Ya na Robert Street. Robert Street. na Limbana Street. Limbana Street. Dis gɔta bifo da kapɛntri wɔkshɔp na Siaka Stevens Street. Bɔt naw dɛn dɔn blɔk we dɛn mek kapɛntri wɔkshɔp ɛn big big bildin dɔn de bifo de naw. As yu si, wi de kɔnstrɔkt bildin, so wi nɔ gɛt no we ɔnlɛs wi go rawnd. Ya na di men Samba Gɔta. Samba Gɔta, wi de ɔn tɔp am.